Hello everyone, good morning. Phung kaham jotono no khakai no jotono kaham no tong na hanai. Ang bo kaham no tongo. Finally tini sa ang sini reception ni video to 5 months video ro final ro boller kha tai ang bo edit khaina ni kisaler kha angke ba haini bagi nai o kaile barin bai reception ni video kisaler khata. Moto full video paya sang no gan mang sirjak do hingke ako gan kari hingke bo nai naithokya haipano angle YouTube o upload khaina ni ba gan rui bori maya hingke ba gan off khaino mar khata taise edit khainai hingke gan rijak hingke ba taisa mojangoi tongo ta hingke amo hingke gan sara haipano ni sini special te ba jotono memory narangna muchungo hingke ang bo gan kari no ani o video no gan sara pano ang ani o channel o mane ani memories ni bagui ni naragoi toni sinaita hingke tabuk hingke borok ongkori phailai kai ko lama o sorok tei phaio ta kaki songni aro thoyo borok asuk to chalia ekdom nainai di rong rok lete pete ke silaijak mukhang se mereng khereng tongkha chini hindu ni niyom o hingke to jamai lamjak puro ekdom holi haike se holi ni sai pante mar ke se silai hingke ba Christian dong ni hingke ba silai ana tama haike holi haike hingke tabuk ke konhari kaki songmang se doro kaki songmang ke musai tonglai tiro yang dai nei di ko omono hingke manai kalai uta o t-shirt red color ni chumjak bono hingke manai kalai uta hingke tai hingke kaki songmang an busai ni mukhang jang sini mali amsike lete pete ke siljak nai nei gedi bora haisi sijak le mukhang hani boot haike se silai siu jotono mukhang ekdom mane color kaisa bo yang ke ba mix ke se silai siu joto color se hingke ba mukhang ba mereng khereng sinai bele hingke yang tei lama tei tabuk hingke sok paina nai tongkha gan ri rekha hingke ba gan bai hingke ba ekdom mwsangoi tongkha muta msamani bai o mukhang mereng khereng bai gan bai hingke ba nainai di borom busuk yang waisa yangkongsa yakro muinai janggir laika ang hingke jabordosti rok buibai omo hairok ke yagrok ro mui sopre mwsarjak hingke kosto se nangjago ang hingke asuk buibai yagrok ro muinai janggiri jangna rok muchungya mane janggrijak maya tai ekdom kosto nango taisa omole nijini kaila bari hingke ba jeske pano kosto ke pano sopre jagoi pano parma khaio adin saljato keto bo amsuk jabordosti rok kahai rok sopre jagoi tongkha hingke ang hingke kosto nangjagoi tongkha mo bin bodol ase tabo ang o video edit khaite tei naine kosto nangma haing tongsiu tango hingke ang afuru nugyabla tabo video edit khaipuru se bini o sopre jangma rok nugo mo salai suka mong jora tei khe Tabo hingkangke ko bo sokpai ka tayang ni je jaga bo
खारै thuyo jamai jedino kailabari wadino horo to खारै ma thuya diba jamai rok to hingke ah jaga ni boi ko faimani nogo tabuk sitongna ni bagui nai lata tema baraya diba haini bagui nai sokai khe tabok hingka hingke hingke o jaga o tabuk basaoui nai yakung ma sujago ta ano bo yakung suru o hingke tai bono bo yakung suru tai ko yakung surunani thangka tabuk hingka hingke ang bo asok full video pai asaklai boya sobari mangala hingke kisa kisa jaga o ang boya sobari fano baksa jaga o hingke ani background music rojaknai background music bo odekma rwnai boya sobar bo odekma rwnai hingke eko tabuk nana chungchala tharomnai hingke ba morok kisa thenasa khe ekdom thenasa khe ree laisio hingke tabuk o jaga rong silnani bagui pailai ka nai ani dola no bwsuk ke help khaikha ang puila ani je ani mobile bai video khainai vlog upload khaimani ah jaga bo sajak ani dola no marke help khaisuk hanai ano naili do rong chela naimani ta hingke o rong to baksa kaigya rok ni diba hingke bwkhani rok suna nangani hinui nai ano bwkhani suka hingke bwkhani bwsa marke basaoui sipra porongo hingke ba ang adi no iko nainai di bwkhani rong naina wngna bagui try khaisuk ang ani dol bo ano romoi tongmani borok sobre tolang thajaka ang bai swkagui ta hingke nainai di iko bwsai khe mereng khereng khe naisik tongo ano ang bani jora ke huijagui naisukha ingko yongnani bagui ta o rong simi sinjai ang situng hinui asok tele siljakli asi ang rong adi no amsuk ani sago rong nangli ani dola no marke no help khaisukha oboni bagui bo nang hambai rui chiribai amsuk ke ano ani mane nangmani jora o asuk ke help khaika bo baksa dol hingke hai kri diba nung jespa nung tongthung angsi boisina nango nini khariya diba bokam tui haya ano sildi munta sildi ni bo ni jisi siljagui tongo hingke tabuk hingke chwng tui khongnani bagui iko gola tuima thanglaika tamoni kok sai tonglai tiraporo saimalia hingke yang ui hadi ukulugo vlog khainai bo khaitong tiru tabuk ke to bo vlog se khailia tangoi sini chini kailabari ni video sa last wngsi o tamoni vlog rok khe khailia norok nuglia na hingke tabuk hingke chwng o jaga o tui khongnani thangui tongo hingko ukulugo hingke bai norok mantei sini nainai di do jara facebook nainai rok hingke sini bani mano hingke bai tongo ukulugo hingke yang ukulugo pi hingke yang hingke tei kaki songmang ta hingke tabuk chwng tui khongnani bagui ongkhornai tui bokhoro kombla watui rok hingke ba tui kom hingke tabuk chwng tui khongnani bagui mangkhonai oro swkang hingke tabuk mane gola pura gola kholopjak eta tui kom ba hingke gola thaisa thaisa kwchangma khongnai hingke ba bo swkang khogoi tongta hingke kaki paikha iko hingke bono khokjaknai kaisa rokha mane tui supung mangla hinui ta hingke amo bo jesa supungmani abo supungmani pore abo bai bati bai daphinai ta tui o gola o nainai di ko tui komsi hingke norok naida nai ano ukulugo sob basai tongo ayang side o bo ano protect khai tongo protect wngka nainai di ano ukulugo basaoui nai tabuk hingke kom bai song nainai do ani gola to nalai ukha borok mane ano gola tui rwlia borok tui sini hinui ta hingke o jaga o nokla paikha hingke no borok nukha hingke abono borok ano gola tui ma tui rinai hino ta
Hingke borok bo hingka ta tangi jamai no ketere tang kenya no ketere nai hini aro borok kisa salai tonglai mani hingke abo pore hingke ko nunggal matui ne hini hinu hingke ba ang tui keta hingke ko kisa oro kisa hasam tongo tai sinyang rok hingke ta asa hasam kariya diba hingke yang hingke kisa hasam tongo yang tui ang hasam tui mane tui changsi nai keta bo hingke borok matui ne hinu hingke bang to salsan bagui joto matui hai diba jongbo maren puro thang puro matui laika hingke ko nai nai di bwsani hingke tui abo buisi tuio hingke odek jora tangi hingke bono yapari gata hingke tabo kisa photo bunai hinine batari hini hinjauka hingke tabo hingke odek ni simi nogo borok thuk tunui paiketa jang tama sung maya khai kehano nungba no nai gidi ko bokorok ni o rong rok no pochosi yang naisik tui haino hai khlai tongsiu hingke tabo hingke paibai kha tabo hingke tui tukuine sung reception asuknani bagui ready wngmanka tayang kaiki sung sita mwsalai tonglai ko tau phano borok hingka tui khawui phai panchi mwsai tonglai ko aboni pore hingke ko direct sung reception o asukha puroni video wngkha tamo hingke tabo hingke sung o jaga o hili nanani bagui asukjak tabo hingke tai khel khai mali camera rok bongni je itsa khe ni video khai tongkha angkhe saisime do borok bo phurijak video khai asuk BGM swkhe biji borok bo phurijak ni o clip rok namani saisima yang o video clip ta hingke bai ayang last ni khe tai khoroksa gan pichikon tai ang tai hingke yang last ni hingke mwnai ta hingke tabo hingke chini yang borok rok maijai nogo thangbai sinai hingke omo hingke ani mama bwsa hingke o tabuk khum rui tongnai hingke mama bwsa tabuk kowai yapari rwka ang hingke borok hingke tabuk mai chabajak ba kowai chawui nai kisa mwsawui nai borok ni time wngkha thangnai ta hingke omo hingke pichikon ani pichikon ta hingke ko bobo tabuk ashirwad dui tongo ta chwngno hingke pichikon paikha hingke tabuk hingke pisa painai do ani joto ni pi kusu ta omo no ani babo chong dol pisa ko hingke yango wngkha hingke piya bwsa ta pisa bai piya bwsa hingke tabuk chwng kowai rui mani ko pisa no piya bwsa bo tabuk chwngnai ko khum rui kisa ashirwad dui ni borok to thangya ko tabuk kisa borok mai chabai mani mwsawui thanai ta hingke omo hingke chini para ni no kaka ta hingke kaka chongka kisong joto no omo wngkha hingke hili rui tongo ta aste aste khe sini yang borok swkang rui thanai hai ta mane borok lai hachal bwla phainani Biva dol ni kailabari thangka hingke ba aram khe achukgui video rok khaine photo rok bujagui tongbole bono khe norok khela khainai naila bo tapo o jaga o hilirwmani o jaga khum rok kisa kom wngkha do hingke baksa hingke to tola kwsari thangui diba obo se thumnai bo tabuk khai nainai di bo haino tongmaya tai ko bo tabuk o tola ni khum rok thumui nai oro dai rwnai hingke tai bo khum rok rawo naita bo hingke tai thik tongmaya swkhe help khaisi kaisingno hingke o jaga kaising family kaisi ani pi koto basui koto yang hingke dara koto tai hingke baita
Engka tabuk dara koto kaisai tongo engke sing kisa photo bujagna hinui asa photo bujangna naitonglaui manta engke tabuk engke eyangni borok rok bwsai bana borok tang doi sini ya nana rok kalaimbai na.
tabo hingke o video hingke saiman chinai o gift sabrok pai puro to saimya wngoi tongo diba tabo video naikhe hingke saiman chinai sabrok pai sob gola rok pai sob pressure cooker rok pai joto no video hingke nukbaikha afuru hingke to chung ekdom saimya subject bo bwkang kahai diba hingke ang tei kaisa nongno ani reception o bedsheet mamani nongno kaisa ani video khai phunukgan do bedsheet naina di norok ram haiman ang abo nongno extra khai video khai phunukgwi wano o video o to dalogui manglakha hingke tabo hingke nana chungno mwsanani phadi ni sopre chuka naini di yang hingke ang mwsala se ningya nali ang bwsai mwsan ningya ang mwsan ningya hingke bas hingke haino soprejak ma tongkha ta tabo hingke pisa ani pikusu yang ukulugui pichikon achukjak borok video khai tonglai tiro ta mwsalai chuka borok maisa bai kaisa bai hilirok bai borok mwsalaikha hingke apor ke phano mwsanai kwrwkho do yang bwsai parani ta kephano mwsanai kwrwkho chini yang ni simi mwsalai tonglai tei dara song kaki song yang hingke nana bo mwsajak basui mwsajak kwkwisong mwsajak jotono mwsai tonglai pisong rok. tabung kangki kong basi chongni group orkestra basi chongni group masalai mani basi dara pi basi mang taro ke bisiani basi bai dara masalai ja ekdom noko thangna sagang marke masalai ja borang nai nai di ako nungno gan khnari mali abaro sali ata tam gan bai masai tong boro hingke ko masalai se komo ke pi do ko jeans kanjakta gamo pi hingke yango pi mangno ani pi khorok tam tongo jagao mo hingke yang ni ani bwsai ni yang ni ta nana bai dai borok tabuk borok khorokni no
bihir bwsaikha mwsalai tonglai borok hingke ayang ukologo iko mwsai phaia omo bo thaguni bini yar puta hingke abo khe nanata hingke mwsana naimani mwsarno sayata hingke nainai do painai bai khe mwsapai ko mwsapai do hingke nana khe mwsarno sayata nana khe nanani se bini mare hingke ba nana ring sinai bole sak mwsalaisuk ayang borok khe mwsana muchungjakmani. Ingko yang ongke sung sobai ti paijagoi buhang thunta hayang tonglaikha khorangnaino mwsana ringya bai ako borok bo kwngma hingke singke laisia ba hingke mwsaya singka thong thong basai tonglai ang buhi sung naisike muni hingke batte laisi ta kitamne saimung tikha ta khan basai khunju gana gana hingke ang manai bui ko cameraman video khai tong tiro mwsadi bai mwsadi saitong tiro bo hingke tep sai kini ingko video khai tongo. Ingko anda do hingke sida mwsasuko anda do bai bini yarte mwsana rong sida no borok khorongni hingke amsike mwsalai o hingke tabuk tamjen sairi ka nana no khunju gana o sairi ka tan bwsai tamjen nainai hingke aboni pore hingke borok mwsamani video mangchinai tei hingke sung mwsai hingke sung mwsamani video hingke kwri ka ta. Chini reception ni video hingke to amsuk logya wedding ni video hingke to kisa motomoti logo hingke reception ni video hingke amsuk jara tino hingke tini ni bagay ano reception ni video asung sinai jotono hambai.